tiens, voilà quelqu'un. Petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain. Petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin. Mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains. Petit, petit ours brun. Bonne nuit, mes étoiles. Bah zut, on est déjà pas bien à l'heure, on va rater le début du film. Elle va venir, j'en suis sûre, elle me l'a dit. On va regarder les étoiles, je sais, elle me l'a promis. Oh là là, désolée la compagnie, j'étais chez le médecin pour mon allergie. Ouais. Ne vous inquiétez pas mes mignons, c'est rien du tout. Quand je respire les pollens de cet arbre, ça me fait toujours éternuer. Oh, c'est sûr. En ce moment, il est couvert de pollen. Vous savez, ce sont comme des petites poussières qui flottent dans l'air. Dis donc, t'avais pas dit qu'on était en retard pour le ciné? Ah, si. Mais Nounou, ça va aller? Vous êtes sûr? Mais oui. Bon, alors on vous laisse. Allez, on rentre, les cousins. Ouais. Dis Nounou, quand est-ce qu'on regarde les étoiles? Oui, les étoiles! Tu nous as promis! Ouais! Oh, c'est vrai, on avait dit ça. Mais là, je suis navrée, les oursons, mais là, avec mon allergie, je ne peux pas rester dans le jardin. Je suis désolée. C'est pas possible, on veut voir les étoiles, nous. C'est quand même pas un petit arbre de rien du tout qui va faire du mal à Nounou. Bon, on fait quoi alors? Et si on faisait... Oh là là! Qu'est-ce que vous faites à mon arbre? Ben on l'enlève, parce qu'il te fait éternuer tout le temps. Mais voyons, je l'aime mon arbre. Il est beau, il sent bon. Il a juste un tout petit défaut, il me fait éternuer. Ce n'est pas une raison pour le zigouiller. Achou! Achou! Vite, rentrons. L'ourson dormira bientôt. Grand ours rouge, viens m'aider. L'ours dormira bientôt. Où sont-ils passés cette fois? Oui, alors là, chapeau. Super idée. On va le caler. Tu m'aides, petit ours brun? Faut pas que Monsieur Lutin loupe ça. J'arrive. Ah, qu'est-ce qu'on est bien là, comme des pachas. Et grâce à vous, plus d'éternuements. Oh, regardez là, juste à côté de la lune. C'est l'étoile du berger. Waouh, tu connais le nom de toutes les étoiles? Non, pas toutes, mais celle-là, oui. C'est toujours la première qu'on voit. Regarde, Monsieur Lutin, comme c'est beau. Oh, regarde là. C'est un poisson avec des ailes. Il a un chapeau aussi. Je vois rien, moi. Mais si, là. C'est sa tête. Et là, c'est sa queue. Ah oui, je le vois. Je le vois, le poisson. Je vois même son chapeau. Il est pointu. Je suis bien là, dans la nuit. Il fait si bon. L'herbe me fait un grand lit. Et le ciel... un beau plafond. Je suis trop bien dans ma très grande maison. Ah, tiens, ça va vous plaire. Vous voyez ces étoiles, là? Celles qui forment une casserole? Oui, je la vois.
Moi aussi. Eh bien, devinez comment on l'appelle? La casserole. Non, la grande ours. C'est pas vrai, on a le même nom. Oh, la chance. Oh non. Achou! Tous aux abris. Les dames et les oursons d'abord. Vite, vite. Achou! Allons. C'est trop dommage d'aller au lit maintenant. Ah, mais j'ai une idée. Non, mais c'est une vraie partie de cache-cache ce soir. Les cousins, où êtes-vous? Par là, nounou. Tu brûles. Regarde, nounou, le ciel étoilé. En vrai, c'est mon doudou. Mais chut. Nounou, raconte-nous encore les étoiles. Et juste à côté de la grande ours, un peu au-dessus, il y a une autre constellation. On l'appelle... Moi, je sais. C'est le petit ours. Mais oui, et en plus, c'est vrai. Il y a grand ours et à côté, petit ours. Bonjour, petite étoile qui t'appelle comme moi. Je te vois là-haut. Et toi, est-ce que tu me vois? Toujours ensemble, ces deux-là. Grand ours et petit ours. Bonne nuit, les